Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ohin, fó pose ba Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian ba Reinu Kamboja, Marcos dos Reis da Costa, ne'ebé mak hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu afirma, Timor-Leste no Kamboja iha paralelu istóriku nasaun rua sofre tinan barak liuhusi violénsia no difikuldade sira. No nasaun rua ne'e konsege ultrapasa ona adversidade boot hodi harii sosiedade pasífiku no demokrátiku. Istória komún ida-ne'e kria fundasaun úniku ba komprensaun no solidariedade entre povu nasaun rua. Horta hatutan, nomeasaun Embaixadór Marcos dos Reis da Costa reprezenta progresu signifikativu ida iha relasaun diplomátika entre nasaun rua ne'e, no refleta sira-nia kompromisu hamutuk ba kooperasaun rejionál no dezenvolvimentu iha kuadru ASEAN nian. Nomeasaun ne'e marka istóriku ida iha relasaun diplomátika entre nasaun rua, hafoin vizita ofisiál husi Prezidente Senadu ba antigu Primeiru-Ministru Kamboja nian, Samdech Akka Mohasena Padei Teka Hun Sen, mai Timor-Leste foin lalais. Aleinde ne'e, estabelesimentu Embaixada Kamboja nian iha Dili, no aprezentasaun kredensiál husi Embaixadór Chun Sophanarit, subliña kresimentu parseria entre nasaun rua ne'e. Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hateten, Prezidente Repúblika nomeia embaixadór foun ne'e bazeia ba dekretu númeru 26/2025. Ohin, dia 9 de junho de 2025, Prezidénsia da Repúblika fó tomada de posse ba ita-nia embaixadór Marcos atu ba Kamboja. Embaixadór Marcos sei bá troka ita-nia embaixadór Hermenegildo iha ne'ebá, i hahú nia funsaun brevemente. Ita-boot sira hatene katak tuir Konstituisaun atribui kompeténsia hotu ba Prezidente da Repúblika ba asuntus ba relasoens internasionais, ne'ebé ke atu nomeia no mós ezonera embaixadores sira, no mós enviadus espesiais, bainhira fó konfiansa ba. I ohin iha ne'e, iha Prezidénsia da Repúblika, liuhusi dekretu númeru 56/2025, fó ona nomeasaun ba ita-nia embaixadór foun, señór Marcos ne'e, diplomata ida ne'ebé ke por karreira, esperiénsia mais de 20 anos, ne'ebé iha konfiansa para atu bele halo knaar iha Kamboja. Ita hatene katak Kamboja ne'e nasaun ida importante tebes, ne'ebé ke hametin kooperasaun bilaterál ho Timor-Leste. I foin daudaun ita simu mós Prezidénsia Senadu Kamboja nian mai Timor, ne'ebé halo vizita mai ita-nia Estadu i hatudu ligasaun líder sira ne'ebé ke forte tebetebes, i nune'e mós Kamboja maka fó apoiu másimu tebetebes ba ita-nia plena ka futura kandidatura ba ASEAN nian. Ita hatene katak iha Simeira ASEAN ida be 40 ho 41 iha Phnom Penh ne'e, maka iha ne'ebá deside, em princípio, Timor-Leste sai parte iha ASEAN. Tanba ida-ne'e, ho ita-nia nomeasaun embaixadór foun, señór Marcos, ba iha ne'ebá, bele reprezenta ita-nia Estadu ho konfiansa tomak, ho kualidades tomak ne'ebé ke iha, hodi serví, reprezenta, promove intereses Estadu Timor nian iha kooperasaun bilaterál país rua ne'e, Kamboja ho ita Timor-Leste. Obrigadu barak. Iha fatin hanesan, Embaixadór Marcos dos Reis da Costa, ninia prezensa sei reprezenta Estadu RDTL hodi promove no hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Kamboja. Iha fatin hanesan, Embaixadór Marcos dos Reis da Costa promete sei hametin kooperasaun servisu iha área agrikultura no seluk tan. Relasaun di'ak politikamente, diplomatikamente, ita relasaun di'ak ho Kamboja, i vizita ita-nia boot sira ba iha Kamboja mós ita halo to'o nivel prezidente ona, foin lalais mós ita simu tan prezidente Senadu Hun Sen mai ona, ne'e hatudu ita-nia relasaun ho Kamboja ne'e di'ak tebetebes. Ita mós iha kooperasaun iha área edukasaun, neste momentu sira fó hela bolsa de estudu ba ita-nia timoroan sira, neste momentu iha batch kedua ona, sira na'in 10 maka iha ne'ebá atu komesa sira-nia estudu ba 4 anos. I ida-ne'e komitmentu Reinu Kamboja nian para atu bele fó bolsa de estudu ba ita. Ita mós iha parte balu husi SOLS ninian, timoroan sira barak mós bá halo servisu hosi iha Reinu Kamboja mós. Entaun, iha komunidade timoroan la barak bá, mas sira por volta de 20 e tal pessoas ida mak iha ne'ebá. Ne'e prioridade ne'ebé mak ita haree. Entaun, mós iha kooperasaun iha agrikultura no mós komérsiu, ke hatene katak ita durante ne'e mós ita hola foos husi Kamboja. Entaun, ita tenta para haree took kooperasaun ida-ne'e, atu bele alarga liután, liuliu buka fahe esperiénsia ho Kamboja iha área kultura ninian ne'e, tanba sira iha matenek, sira iha koñesimentu di'ak, ke sira prontu atu mai fahe esperiénsia ne'e ho Timor-Leste. Ita mós iha buat barak ne'ebé ita mós bele oferese, iha liu iha mós esperiénsia ita-nian iha enerjia, iha mina, no mós gás ninian, sira mós hakarak atu aprende husi ita. I sira mós prontu para atu aprende mós husi Timor-Leste, parte iha rekonsiliasaun ninian ne'ebé mak ita halo di'ak tebes ho ita-nia país viziñus, ida-ne'e mós parte referénsia ida ke sira prontu hakarak, buka atu aprende mós ho ita i kooperasaun di'ak liután. Prioridade ne'ebé mak ita haree, além de kooperasaun ne'ebé mak eziste ona, ita atu haree took área poténsia saida tan mak presiza ita atu halo kooperasaun liután. Foin lalais de'it iha início do ano 2025, ita-nia Ministru Telekomunikasaun, Transporte asina ona memorandum de entendimentu ida iha área dijitál nian, ne'ebé espera ida-ne'e mak ita sei presiza atu haree liután, além de kooperasaun iha área komérsiu no edukasaun. Embaixadór Marcos da Costa lori esperiénsia diplomátiku distintu liu dékada rua ba nomeasaun istóriku ida-ne'e. Nia hola parte iha joven diplomata na'in 50 dahuluk ne'ebé rekruta hodi estabelese Ministériu Negósius Estranjeirus Timor-Leste nian iha tinan 2000 no ofisialmente hahú iha independénsia tinan 2002. Daudaun ne'e nia hala'o knaar nu'udar Diretór Jerál ba Asuntu Bilaterál sira ba Ázia no Oseánia iha Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, hahú husi Agostu tinan 2023. Durante nia karreira, nia servisu iha postu diplomátiku xave sira, inklui segundu sekretáriu iha Malázia, primeiru sekretáriu iha Gabinete ONU nian iha Jenebra no konselleiru iha Jakarta. Nia iha mestradu ezekutivu Relasaun Internasionál sira husi Eskola Diplomasia Jenebra nian.